lalpa du tak vo in hian mamo tam tak nei chung le in thak du na thuk tak nein I ma a kalo kale I mangai na le thil ti theina top nei lo chu rin na le be se na nen karon panani I thil siam zau tak zinga mi tlem te chau kani ti kapoma kanuna ikai shwai na le in rol na chu in ngai tlom takin kadila che kama a har sat na om te hian min ne fo thin ti ma a karon thena keima nge pu in ka chak na po atling tok lo ni in ka sia ma se ti dam theina ti danglam theina le thil theilo thlen theina ini ti kring tlatani iti dam na kutin ka taksa karil ru le tharau min ti dam sakang che chelna chakna te ka hlau thon na ma chon ngam na te tlutluk na dik siam tura fin na te karon di le kanuna tan ruwa man na fam kim inei ti karinga ithil ti apia nga kalawin hong rengani ithil ti theina mak tak kanuna tan karon di la keima chau nilawin beitu zong zong tan shom tuar mek te tan le be se na bo to te tan po thil mak le danglam na karon di la ni imangai na le ikhongai na chu ifa te zong zong chunga luang chuak ro se kanuna ithil ti zong zong te awang le ka tong trai na te min chan sak thina wangin lom thu karon se I hun ruwa man zong zong le ifin na hi karing tlata he zin ko nga hian min kai shwai zelang ti karing boke lalpa ithil ti theina le I that na awangin ka faka che I eng chu kan zinga eng ro se ti chuan be se na eng le iro puina hriat pui tu kan ni theyang lalpa I hne na karon in pumpe ka kanun na hi I en kol na hnuaya ka hlana ni mangai let ve tur che in min pui zelang che Iswa Krista mingin Amen Deuteronomy bungsom changsom ni pakhat ama chu in faktura chu ani heng in mita in mutak thil ro pui tak le rap thak takte ti saktu cheu in pathian ani